Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie, Zeux Liuz Hiaang. Yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo caux jienv muangx oc. Ih hnoi yie doqc mv diuh gouv nyei mbuox naaiv ninh heuc Dorn-Hongx Longc Auv-Nzueic naaiv orqc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx oc. Muangx gaax hnangv haaix nor orqc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv lauh aqv. Maaih norm laangz nor, maaih dauh dorn ninh nyei mbuox heuc Eix Saan. Eix Saan naaic ninh se benx mienh suonc mienh. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac gorngv Eix Saan benx mienh hngongx mienh. Weic zuqc Eix Saan naaic ninh se maiv mingh zorpc mienh camv, mv baac ninh se benx zuqc yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Ninh yaac maiv haih hnamv waaic bun haaix dauh. Eix Saan naaic ninh se maengc longx nyei. Ninh longc duqv dauh auv nor, ninh nyei auv naaic benx yietc dauh mienh nzueic mienh, mienh guai mienh. Ninh nyei auv se benx sieqv yiem ganh norm laangz daaih, maiv zeiz juangc laangz mienh. Eix Saan nyei auv naaic mv baac ninh benx yietc dauh mienh suonc mienh. Ninh hnyouv longx haic. Ninh nyei nqox Eix Saan naaic maiv hiuv duqv haaix nyungc nor, ninh yaac manc-manc nyei mbuox, manc-manc nyei njaaux. Ninh maiv gaengh hemx jiex ninh nyei nqox. Ninh mbuo dorng jaa daaih lauh deix aqv. Maaih hnoi nor, Eix Saan nyei auv ziouc mbuox Eix Saan gorngv, Njang hnoi mbuo nzuonx mingh lorz yie nyei die maa nziaauc orqc. Lauh haic aqv, maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo longx nyei fai. Eix Saan hnangv naaic haiz liuz ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc naaic gaax ninh nyei auv gorngv, Ov, hnangv naaic nor mbuo oix zuqc dorh haaix nyungc mingh bun ninh mbuo? Ninh nyei auv ziouc dau gorngv, Ov, mbuo dorh ong-diuv caux deix orv duqv aqv. Da'nyeic hnoi ndorm, Eix Saan ninh ziouc caux jienv ninh nyei auv mingh ninh nyei ong-daa maa-diev nyei biauv aqv. Mingh taux ninh nyei ong-daa maa-diev nyei biauv, ziouc buatc ninh mbuo i hmuangv zueiz jienv wuov gaengh ndaangc. Eix Saan ninh ziouc zorqv diuv caux orv cunv ninh nyei ong-daa. Liuz ninh ziouc gorngv, Yie daaih mangc gaax meih mbuo aengx yiem duqv mbu'ziex hnyangx. Eix Saan hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh nyei domh nauz yiem gu'nyuoz biauv ziouc muangx haiz. Ninh ziouc qiex jiez daaih hmien paengv siqv nyei cuotv ga'nyiec biauv daaih. Ninh oix mborqv Eix Saan aqv, nqemh Eix Saan hnangv naaic nor gorngv. Wuov nzunc aqv, ninh nyei auv ciepv buatc, haeqv ninh nyei auv ziouc tiux jienv daaih caeqv aqv. Ninh nyei auv mbuox ninh nyei domh nauz gorngv heuc maiv dungx zunv ninh nyei nqox nyei waac. Wuov nzunc aqv, Eix Saan nyei auv ninh ziouc manc-manc njaaux mbuox Eix Saan gorngv, Meih hnangv naaic nor gorngv naaic maiv zuqc. Meih oix zuqc gorngv, bun ninh mbuo sin zaangc longx henv haengh wangc, bun ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv ndaauv ndongc wuov ndiev koiv mba'hnoi cuotv wuov bung ndaauv. Meih oix zuqc hnangv naaic nor gorngv. Eix Saan ninh muangx haiz liuz, ninh ziouc hnaqv hnaqv dengx nqorngv aqv. Wuov nzunc aqv, ninh nyei domh nauz ziouc heuc Eix Saan mingh fioux maaz-nqaiv yiem wuov maaz-laanh wuov. Ninh ziouc da'eix gorngv nyienz gorngv heuc Eix Saan manc-manc zoux oc, hitv deix dangh kuatv zuqc maaz-jaux huv. Eix Saan ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh nyei domh nauz la'guaih gorngv a'nziaauc nyei waac. Eix Saan ninh ziouc mingh siou maaz-nqaiv yiem wuov maaz-laanh aqv. Siou gorx aav lamh deix ziangx, ninh nyei domh nauz ziouc da'eix zoux, ziouc mingh zorqv la'bieiv-baeqc daaih zoi jienv wuov maaz-laanh. Eix Saan ninh ciepv buatc, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh gorngv ninh nzaaux duqv maaz-jaux nor, ninh ziouc zorqv dapv jienv ninh nyei lui-weih aqv. Wuov nzunc aqv, ziouc taux nzuonx biauv nyei ziangh hoc, Eix Saan ziouc caux jienv ninh nyei auv yangh jienv jauv nzuonx. Eix Saan ninh ziouc njiec njiec jienv njiec nyei gan jienv jauv mingh. Ninh nyei auv buatc, ninh nyei auv ziouc naaic gaax, Meih zoux hnyouv ga'naaiv ndongc naaic nyei a'hneiv laeh? Ninh nyei nqox ziouc lom ninh nyei lui-weih, lom duqv norm la'bieiv-baeqc cuotv daaih. Ninh ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv, Yie haiz a'hneiv haic, yie nzaaux duqv norm maaz-jaux. Ninh nyei auv ciepv buatc, ninh nyei auv ziouc oix kuh jatv haic aqv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei nqox gorngv, Naaic hnangv haaix nor zeix maaih jaux laeh? Naaic la'bieiv niaa. Ninh ziouc zorqv daaih yietv zoi wuov huaav maengx lomh mbiorqc mingh. Naaic norm ziangh hoc lomh mbiorqc naaic zuqc maaih dauh nauz nor. Ninh yietv zoi mingh ziouc haeqv zuqc ninh dauh nauz biu cuotv daaih tiux bieqc lomc mi'aqv. Saan ninh mangc buatc, ninh ziouc heuc mbuox ninh nyei auv gorngv, Mangc ga'naaiv, yie nyei maaih jaux zunx benx maaih dorn tiux mi'aqv loh! Ninh nyei auv ziouc haetc haetc nyei jatv bun ninh nyei nqox aqv. Ninh nyei nqox naaic se yietc dauh mienh hnyouv longx mienh, yaac maiv haih qiex jiez bun haaix dauh. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo i gox ziouc aengx yangh gan jienv jauv mingh aqv. Ninh mbuo yangh jiex norm domh laangz nor. Naaic norm domh laangz naaic se maaih mienh camv nyei. Ninh mbuo jiex norm biauv nor, naaic norm biauv naaic maaih mienh camv nyei. Ninh mbuo buatc naaic norm biauv koi jienv gaengh, liuz aengx maaih norm fangx nor ndiux jienv wuov. Saan ninh ziouc naaic gaax ninh nyei auv gorngv, Naaic ninh mbuo nyanc se nyietc fai? Ninh nyei auv zungv maiv gaengh dau hnangv. Saan ninh ziouc tiux jienv mingh naaic norm biauv aqv. Saan ninh ziouc tiux mingh taux wuov mbuox biauv-ziouv gorngv, Bun meih mbuo sin zaangc longx henv haengh wangc, bun meih mbuo nyei maengc ndaauv ndongc wuov ndiev koiv mba'hnoi cuotv wuov bung ndaauv. Saan ninh hnangv naaic nor gorngv baac hnangv, biauv gu'nyuoz nyei mienh ziouc tiux jienv cuotv daaih ziex dauh nyei, gaeng jienv Saan mborqv, haeqv ninh nyei auv ziouc tiux jienv daaih tengx aqv. Saan ninh zuqc naaic deix mienh mborqv duqv mun gau. Ninh nyei auv ziouc njaaux mbuox ninh gorngv, Meih hnangv naaic nor gorngv naaic maiv zeiz. Meih gorngv maiv zuqc. Naaic norm biauv naaic ninh mbuo se maaih mienh daic. Meih oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie haiz caux meih mbuo hnyouv mun haic. Mienh daic mingh, ninh yaac maiv haih fingv daaih aqv. Meih oix zuqc hnangv naaic nor gorngv. Ninh nyei nqox muangx haiz liuz, ninh nyei nqox yaac aengx hnaqv hnaqv deix m'nqorngv. Ninh mbuo i gox ziouc aengx yangh gan jienv jauv mingh aqv. Mingh mingh dangh nor, ziouc aengx buangh zuqc norm biauv nor, maaih mienh aengx gauh camv. Naaic norm biauv mv baac koi jienv gaengh nyei. Naaic norm biauv se maaih i kuaaiv fangx nor ndiux jienv wuov. Saan buatc liuz, ninh ziouc hnamv gorngv, Naaic norm biauv naaic se maaih mienh daic. Daic yietc nzunc daic i dauh. Saan ninh gengh se haiz korv-lienh haic ninh mbuo. Saan ziouc tiux jienv mingh naaic norm biauv. Saan ninh tiux jienv mingh taux naaic norm biauv, ninh ziouc gorngv mbuox biauv-ziouv gorngv, Yie haiz tengx meih mbuo hnyouv mun haic. Mienh daic mingh yaac maiv haih fingv daaih aqv. Ninh hnangv naaic nor gorngv baac hnangv, yietc guanh mienh nor ziouc gaeng jienv Saan mborqv aqv. Ninh nyei auv ziouc aengx tiux jienv daaih tengx aqv. Saan zuqc naaic deix mienh mborqv duqv mun gau. Saan nyei auv ziouc njaaux mbuox ninh gorngv, Meih hnangv naaic nor gorngv naaic maiv zeiz. Naaiv norm biauv naaiv ninh mbuo maaih cing-jaa yinh. Ninh mbuo tengx ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv auv. Meih oix zuqc gorngv, Yie longc hnyouv caux meih mbuo, bun meih mbuo hnamv jaax lauh ndaauv, bun meih mbuo maaih fu'jueiv buangv biauv. Meih oix zuqc hnangv naaic nor gorngv. Ninh nyei nqox muangx haiz liuz, ziouc aengx hnaqv hnaqv deix m'nqorngv aqv. Ninh mbuo ziouc aengx gan jienv jauv mingh aqv. Mingh dangh nor ziouc buatc mienh camv gau, mbi mbungx mbiouh nyei, ziouc buatc maaih douz zieqc biauv. Mienh camv gau, hnengx nzoih tongv, hnengx nzoih wuom mingh njoux douz. Saan ninh ziouc tiux mingh caux naaic deix mienh gorngv waac. Naaic deix mienh gaanv mingh njoux douz daaih, ziouc maiv muangx Saan gorngv waac, zorqv Saan fongv njang wuov huaav mingh. Ninh nyei auv ziouc aengx njaaux mbuox ninh gorngv, Naaic se douz zieqc biauv, haaix dauh yaac gaanv mingh njoux douz. Pietv douz daic naaic se njoux mienh maengc. Ninh nyei nqox muangx haiz liuz ziouc aengx hnaqv hnaqv deix m'nqorngv. Wuov nzunc naaiv ninh mbuo ziouc aengx gan jienv jauv mingh aqv. Mingh mingh dangh nor, Saan zuqc buatc norm biauv nor, douz-sioux cuotv nui-nui nyei. Naaic norm biauv naaic ninh mbuo se buov douz daav hlieqv. Saan ninh laaic duqv gorngv naaic norm biauv douz ziec. Saan ziouc mingh tengx wuom daaih pietv douz aqv. Saan ninh pietv naaic guaax douz daic mingh, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh gorngv ninh njoux duqv mienh maengc cuotv daaih aqv. Naaic dauh daav hlieqv mienh qiex jiez daaih, ninh ziouc mingh lorz biaav daaih nanv jienv zunc Saan mborqv aqv. Saan ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh zoux haaix nyungc dorngc. Ninh naaic ninh nyei auv gorngv weic haaix diuc ninh njoux mienh maengc yaac zuqc mienh zunc mborqv. Ninh nyei auv ziouc aengx manc-manc nyei njaaux mbuox ninh gorngv, naaic ninh mbuo se buov douz daav hlieqv, maiv zeiz douz ziec biauv. Meih mingh pietv ninh mbuo nyei douz daic, ninh mbuo yaac maiv maaih douz daaih daav hlieqv. Ninh mbuo cingx daaih qiex jiez bun meih. Ninh mbuo cingx daaih zunc meih mborqv. Saan hnangv naaic nor muangx ninh nyei auv njaaux mbuox liuz ninh, wuov nzunc hnoi ninh mbuo ziouc aengx yangh gan jienv jauv mingh aqv. Ninh mbuo jiex naaic norm laangz jomc laangz dueiv, ziouc buatc maaih i dauh ngongh nor yiem wuov borngz jaax. Saan ninh ziouc jangx zuqc ninh nyei auv njaaux mbuox ninh nyei waac. Ninh nyei auv njaaux mbuox ninh gorngv, hnangv gorngv buatc mienh mborqv jaax nzaeng jaax lo haaix nor, mbuo oix zuqc mingh caeqv, oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo maaih haaix nyungc yaac oix zuqc manc-manc gorngv. Ninh hnangv naaic nor jangx zuqc liuz, ninh ziouc mingh mbuox naaic deix i dauh ngongh aqv. Saan ninh mingh fatv nyei mbuox naaic deix i dauh ngongh. Ngongh naaic se ninh mbuo maiv hiuv duqv mienh nyei waac. Ngongh ziouc huin daaih zunc Saan aqv. Saan ziouc tiux biaux duqv oix nangh oix daic nyei. Yiem naaic daaih haaix dauh yaac dorh Saan daaih gorngv jatv a'nziaauc aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.